Ekse kundla ivuliwe amangweva nqinile xwayikasi phezu kwamaxa lo way yavunywa nisakhasa ndimi inkosi soyicebo mali zakhe fike sendishushu ngoba oko nisefrijini beniphupha everyday kwathiwa ncinga ndise-TV ngoku siyabarhuqa ngamasende ndim no-efa iskareli mandela qho ndiyaphanda ndisendleleni bayazama undiphuthaphutha ingathi nisephani bambeki I do not care about these beaches now. I just need my cash right now. Cash right now. I know these niggas they want me down. Okay, Ghana, she got pine in my bus for they let you cry. Yeah, I'm with my dog. She might have me to the shop. And the stars on the God. I don't